လက်ကျန်အဆုံးအဖြတ်တိုက်ပွဲတွေကို 2026၊ 2027 ခုနှစ်အတွင်းမှာ အပြီးအဖြတ်အောင်ပွဲခံမယ်ဆိုပြီး အာရက္ခတပ်တော် AA ဘက်က 17 နှစ်ပြည့်မှာ ရဲဘော်တွေကို ပေးပို့တဲ့သဝဏ်လွှာမှာ ထည့်သွင်းပြောကြားထားပါတယ်။ Añára Rohingya bái ain bóin ain, onora beggún gom asó buli acá gorír. Decór bútore asó, Bangladecór kemot asó, oinno decór mazé asó, beggúnore añárar torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi aijja bái ain añára dol óiyi de, bái ain bóin ain añára dol óiyi de, yián óiye de Newcastle City buli hoó, UK mazé, yiánor dol óiyi de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottu dua hás gorí onorar montú házir óiyi bái ain. Alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor beca beci cúkuriya gorír. Allah añára onora beggúnore Rohingyar hókolla báfi fari de yiánor mazé beci beci cúkuriya. Yiántu cúruttu kessú hotá fúni faijjó. Onorare kessú mojburan hotá hoibálla aiccí, añárar kessú murubbi ókkol duniyar muúntu tulí doijjé de, añárar maa boinore zulúm goijjé de, inor babote kessú hotá tará tulí doijjé de, inor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Ar duniyar babote kessú hotá hoiyum, zibá niki goto hailla Pakistan, Islamabador mazé, ziyán niki keda Iran edde Amerika, Israel, inor babote zibá niki mitin soille, ibá fel ói giyé de inor babote, ziín niki no buzé de bái ain asé, buzé de hétaralla no. Onora buzé de hétara no fúnile faribá. Itarar babote kessú hotá hoiyum, ar Rohingya lidaror babote. Toi añárar murubbi ókkole, beca beci murubbi ókkol dol óiyore kessú Rohingyalla báfa sinta goijjé de, iíno kessú hotá tulí doijjum buli acá gorír. Toi yiántu cúruttu tuáñra dekí faijjó Mog bagi ki gorédde yián, ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, hás gorí añárar Rohingyar lidar murubbi ókkole beca beci alhamdulillah cúndor gorí buzé de héçe bútore Mog hotá, Borma hotá, PP sasa buzé de héçe bútore. Toi tará ziyán niki añárar Rohingyalla duniyar muúntu bisar tulí doijjé, ar Rohingyar maa boinore zenosaid goijjé de ín tulí doijjé de, yián beca beci añára ítarare sezuting gorír Rohingyar murubbi ókkolore. Toi yiántu añárar Mistar Tonkin sábe kessú hotá hoiyé de, inor babote kessú incállah. Ítarare kessú lamattú aró kessú zodi ezafa gorá foredde ói gele incállah añí goríbolla toiyar así. Toi hotá ekkán ekkán cúru gorí félai. Foila cúrur mazé añí duniyar gún hoilé de hotá lamba ói zaibo de, se age de asé Rohingyar gún loi cúru goijjum, lamar faáñor mazé de asé duniyar babote kessú hotá hoiyum. Buzí faijjó né? Tóile duniyar babote baiththá gorí hoiyum de, buzí farer de, zetará no buzér hétará buzí farer fán gorí hoiyum de baiththá gorí ore. Tóile age nizor Rohingyar gún hoiyum, Rohingyar gún hoi baade incállah onorare zeddúr fari heddúr incállah onorare hotá hoiyum buli ore acá gorír, no? Tóile foila cúrur mazé yiántu onorar muúntu hotá cúru goijjón de añárar Mistar Tonkin sáb. Yián mazé 3 minit 56 sekend ekkán bidibi beca beci duñrer, añáre yó beca beci murubbi ókkole der. Te yiántu baiththá gorí 1 minit anik añí onorare hotá fúnaiyum. Baade kessú hotá cúru goijjum. Baade Bangladecór kemor mazé maa boinore zulúm gorédde endilla kessú uggúa báiye 1 minit Bangla hotá hon mazé hoiyé, yiáno tulí doijjum. Kiyólla añárattú koumottú lagedde iín añárattú tulí dóra foredde. No? Moge ki hoitó sar? Rohingya baf báiyain de ki, Rohingya lidar murubbi ókkole ki hoór? Moge ki gorér, ki hoór? Iínore añára bec kom goríbolla aiccí onorar muúntu, onora cúndor gorí fúniba buli ore acá gorír. Tóile yiántu foila cúrur mazé age yián hoiya. Onnan engori gile age Mogor Thoimen engeye ki goittó saádde, ki hoitó saádde, iín ekkána gorí ore onorare hotá fúnai, hora hor fúnai ore baade incállah añí hotá cúru goijjum. လက်ကျန်အဆုံးအဖြတ်တိုက်ပွဲတွေကို 2026၊ 2027 ခုနှစ်အတွင်းမှာ အပြီးအဖြတ်အောင်ပွဲခံမယ်ဆိုပြီး အာရက္ခတပ်တော် Ei foila cúrur mazé tuáñrare goto hailla hotá hoiyé, direct kiyólla, Thoimen enga, ítar manúic loiyóre, ítar ziín niki PDF ókkol asé, híin muúntu loiyóre, tará toleng goijjé de, cúru goijjé de, 17 bosór óiye, 2008 mazé cúru goijjé online tará. Toi tará hoitó saádde ki, añára yiánor mazé toleng goijjé de, yiánor mazé añára omra mú successful óiyi. Tóile fura Arkanore Añárattú ar tinnán plane asé, iínor iyót asé, añára becá becí kucíc gorír, kobza goríyum, eddúror mazé, añárar kontrolor mazé Arkan hoó de yían aigiyói goi. Héen hoó de hítarar PDF ókkol loiyóre, hítara moóntu loi, mane ki, uggúa kúci aci, tará uggúa mane ki, wepeng goródde, zahir goródde, koumoré hítarar Facebook ókkolore dahá de no. Tóile yián fúni faijjó, baade yara, añí hotá yián eddúr tók, baade yara Rohingyar murubbi ókkole ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, iín kessú onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Tóile yiántu añárar Mistar Thonki sáb lóti loiyóre zedún niki añárar murubbi ókkol, activist ókkol zedún asé, hár zaga zaga zetará asé, tará kessú hotá hoiyé de barí gorí. Iínor babote añí kessú hotá military age hotá fúnai, gura no fúnaileyó, onorá age fúni zo. Buijjó né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añára Rohingya bái ain bóin ain onorá beggún gom asó bóli acá gorí. Decór bútore asó, Bangladecór kemot asó, oinno decór mazé asó, beggúnore añárar torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja bái ain añára dol óiyi de, bái ain bóin ain añára dol óiyi de, yián óiyi de Newcastle City bóli hoó, UK mazé, yiánor dol óiyi de ekkán moksud, ibár mazé ekkán añárar Rohingya ókkol becá beci mair háiye 2016, 17, yar age yó mair ókkol háiye, hára háiye, añárar maa bóin ókkole zulum goijje, añárar fara zolai di félaiye, endilla zulum faiyé de yiánor mazé, aijja UK mazé, giya Newcastle hoódde dec, ehón yiánor mazé, city yiánot, ekkán de ki goijje hoilé Rohingya ókkol mair háiye de yián, duk faiyé de yiánolla ekkán, yiánor ekkán atiyam mepri goijje de, yiánor ekkán ki tará ekkán, yián de ki ende recognize goijje de yián, endilla koum uggúa aijja mair háiye de yián, zulum faiyé de yiánolla, genocide faiyé de yiánolla, yián ekkán de ki beggún aijja, yián boro boro manúic ókkol dahái, speaker ókkol dahái, yián mazé e cíl ibá lagaiyé de, ki buli hoó, in the memory of Rohingya lives lost to genocide and the homeland taken from them. This memorial honors those we lost and those forced to flee. We honor your strength. We fight for your justice. Añára ze maa bóin ókkol mora háiye, aijja, taráre añára no forai. Añárar bái ain bóin ain becá beci át hári félaiye, guli háiye, itaráre añára beggún Bangladecór bútore lok faiyí, taráre añára no forai, tará ze dukkán faiyé, ze zulum faiyé, duniyar mazé añára aijja endilla stone ibá lagai de, yiánottú ekkán duniyare zanar, duniyaye hoi faribó, duniyaye sinibó. Toi endilla aijja ze uggúa stone goijjé añára oinno zagat ókkolot añára goijjúm. Toi ibáre gorí aiccé de aijja Newcastle City Council ore añára beci de ki dóinnobad dir. Ar de ki ibár fúañti British Rohingya Community, Bradford ot asé de British Rohingya Community Organization ibá, ar de ki Rohingya Action North East RAEN Newcastle ot asé de ei organization ibá, aijja Burmese Rohingya Organization UK London ot asé de ibá ói aibálla itará beggúne kucíc goijjé, taráre yó becá beci cúkuriya. Yián ekkán añárar koumore Bormar military ye ze zulum gorí gorók, Bormar government ókkole, Arakan Army, montor, buzí bade, Rohingya hoóde ibáre duniyaye no fora, Rohingyar fúañti duniya asé, Rohingyare de ki insaf faibálla duniya agagurar mazé ze manúic ókkol asé beggúne kucíc goríbo. Yiánor mazé aijja city yiánot becá beci manúic aiyé, manúic ókkol aái bade saibó, yián kiyór ibá stone hoóde ibá, cíl ibá ki hoóde yián, aijja Rohingyare yiáttu aró duniyar mazé beci sini aibó, Rohingya duk faiyé de yiánore beggúne de ki recognize goríbo, beci important de. Añáráre zulum goijjé de yián, insaf, aijja duniyar muntu añára Bormar military re, Bormar government re táito no diyum, corom diyum, añárar insaf olla fight goijjum, iín añára gorí zaiyum, incállah, incállah. Ibá óiye de first time duniyar mazé, aijja dec UK mazé foóila bar stone ibá de ki lagaiyé diriya. Añára beggún hámaka añárar insaf olla fight goijjum, añárar maa bóin bái ain, Bangladecót 10 lak manúic asó, onoráre añára no forai, onorár ijjot, onorár ze bái ain bóin ain, zetará mair háiye, onorár fara, onorár zaga, iín olla añára incállah fight gorí zaiyum. Añára yiántu onoráre hoóir, onoráre añára beggúne dua gorír, onorár modot gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, yián to añárar Mistar Tonkin sáb. Añí honíkkare attack goríbolla aiccí de no, tuáñra amottú héndilla buzíba falla. Añí attack goríbolla aiccí de no, onorá zedún añárar elómdar óite, añárar murubbi, añárar activist, zedún dol óiyo, onoráre añár torfóttu, Rohingyar torfóttu sejud tin goijjí, beca beci cúkuriya, duniyar muúntu hotá yián tuli diyó de hétolla. Mogor ekkán hotá asé, añí tuáñráre yala cúndor gorí, onorá honíkka monor mazé hoctho no aníyo. Onoráre kessú hotá, añárar Rohingyar torfóttu kessú hók asé de hísafe, onoráre kessú añárar torfóttu hotá asé de hín onoráre zahir gorí dibolla. Onorá ziyán hotá tuli diyó, beca beci cúndor, beca beci cúkuriya goijjí, tuáñráre sejud tin goijjí. Onoráre híyan goijjó de híyan koumor muúntu UK r mazé gorí faijjó de híyanor mazé añára beci cúkuriya goijjí. Añára honó uggúa activist ore mummi giyói de híkka hín baade ehón tuáñráre honíkkare attack gorí de no. Hotágan tuáñráre ki hoitó saidde, ki buzáito saidde, ekkaná gorí ore matár mazé, demakor mazé gólai bolla añárar murubbi ókkol. Onoráttu hotá zodi fori gilé giyó, ekkaná gorí tuli dóribolla saidde, onorá hotágan ekkaná cúndor gorí demakor mazé loiyó. Hotá ya hoiyúm de hotágan ekkaná cúndor gorí loiyó, añára honíkkare attack gorí de no. Tuáñra yó Rohingyalla ham goródde, añára yó Rohingyalla abas didde, añára yó hókolla abas didde, tuáñra yó Rohingyar hók mari gorí felaiyé de, hínolla abas dódde. Cúkuriya. Foila cúrur mazé ekkán BDB fúinno né, Mog bagir. Añárar Mistar Tonkin sáb. Hás gorí onorá hoitó somodde. Cúrut ekkán Mog bagir BDB fúinno né, tará toleng goródde cúru goijjé de, za 17 bosór óiye, 17 bosóror mazé tará eddúror mazé 2026or mazé aiyóre, tará hoitó saádde ki añára eddúror mazé omramu successful óiyi. Ar kessú olfo gorí baki asé, Aikaf, Maong, Chopruna honokká hoi, yáttu boro gorí hotá fore zargói. Tinnán bóle zaga asé, tinnán toóñr asé, tinnán toóñr híinoré tará beca beci ki gorér, kobza goríbolla kucíc gorér, muúmikká tará kobza goríbo. Hotá yián fúinno né de one? Tuáñrattú ki hítara Mog bagiye miting goijjé de héinla gora foredde, ar niki tuáñra thaim giyói de híyalotí, cúrut lóti, 2017 lóti, ya ho bosór, ya 8 bosór, 8 bosóror mazé tuáñra niki bana duniyaré bisar di diyóre tuáñra Rohingyar hók loiba de. Tará de hoitó saádde ki añára already Arkanoré kobza gorí felaiyí. Tará héen hoi duniyar muúntu tarár PDF ókkol loiyóre, tará muúntu duniyaré, tarár page ókkolóre duniyaré hotá yián zanar. Tará yíat hítara aró ki zanar héen hoitó gilé, tará yián duniyaré setting goródde ki, tará cóula thing goródde ki, añáráttu zobin añárár yián añára kobza gorí felaiyí, yián añáráre kubain ócuk goríbolla, añáráre ekkán dec banai do héen hoiyóre, duniyar international media mazé zaiyóre tará 200 uore ki goijjé, cóula thing goijjé. Toi onorá ki goijjó? Bana onorá hotá buzáiyo de niki? Tuáñrattú kata enilla na niki? Toi Moge zenilla niki, tarár zin PDF asé, tará zenilla hók, tuñí no, tuñí nize yar age hoiyó de asé, ítara 1 lombor majority, onorá, añára 2 lombor majority, ar 2 lombor majority óileyo koum uggúa de héçe de Rohingya de Mog de accíl. Ítarattú yián goríbolla hók ottó de gile tuáñrattú goríbolla hók no niki? Tuáñrar PDF hó? Murubbi sáb, añí onottú sual gorídde. Tuáñrar PDF hó? PDF honnát? Arkanot asé né? Tuáñra PDF banaiyó de ín. Tuáñra ziínoré lead gorór, ziínoré niki tuáñra muúmikká aníyoré muúntu koumor muúntu tuiltó sór, ín Arkanor bútore asé né? Tóile Arkanor bútore hondin asé de? Hétararé tuáñra zindigir mazé lead goijjíla né? Ar Moge ziín niki dhoóñr dhoóñr muzakara ókkol, tarár PDF ókkol loiyóre meeting ókkol gorér, héinla tuáñra goijjó né? Tuáñra meeting héinla goródde? Añí tuáñrare attack gorídde no. Tuáñrattú muúmikká ki gorá foittó de? Tuáñra Moge zenilla miliyóre, hár uggúa Mogor lead goré de zedún asé, beggúne miliyóre, tará Arkanoré nize baze kubain kobza goríbolla, tará muúmikká ki goródde? Ham goródde. Te ham goródde óile tará zodi gorí faredde óile tuáñra ki goródde? Tuáñra bana iín goríba de niki? Añí onottú fusár loitó saidde, añí onoré attack gorídde no. Ar tuáñrar PDF tuáñra nize baze yar age hoóila de, ar Mogor bútore tonzim zodi edún táke de ói gileyó, tará beggúne bottonor mazé aiyóre muúmikká koumoré ezzon aiyóre speech de de. Te tuáñra kiyólla council hoba banaiye hon lage? Bangladecot uggúa, baade Canada t uggúa, America t uggúa, UK t uggúa, Australia uggúa, baade Japan t uggúa, hín zar zar gún tete. Tuáñra beggúne miliyóre Mog bagiye zeilla niki muúntu aiyóre speech der, héinla tuáñra speech dibolla asé né? Tuáñrar PDF asé né? Tuáñrar PDF hondin? Tuáñrar PDF ziín asé, híinore fakkáraiyóre Bangladecór sorhar loi uddá miliyóre, onora hítarare sibiyóre gólai felaitó sóddo digile, onora muúmikká e zindigi bór zodi tuáñra zodi duniyare bana buzái buzái tákot dóile tuáñrar ham óibo lage né? Example, tuáñra ekkán hotá buzái. Tuáñra hotá buzái fari de, duror takkar manúic no to tuáñrare buza foredde. Ze honó uggwá zonogon hoó de híin, añárar decór mazé dekí de híin hoiddúa. Añárar decór mazé ek gúilla asé de, ítara honikka no dhora. Ki hoitó saidé onorare? Murubbi sáb, ek gúilla zibá asé, manúic íbare duniyaiye no dhora, faijjaiye decótte no dhora. Kiyólla íte ek gúilla, ítara duizone tinzone maille, ítara honikka súriya nai, matiya nai, hañdiya nai, bisar doiya nai. Íte honikka loi ki gorí no fare, thé nai gorí, nai gorí no fare. Tóile ek góror mazé zodi só, háñtto, añcco, no zon fuain táke de gile, honikkar, ítar bái uggwá loi honikka zodi maramari de dile, ítara fíañi, do asé, lori asé, furor thaggua asé, loi zaiyóre, zaiyóre, dun, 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 ítara mariyóre, bade ai zagói. Toi bisar dite gile, ó de to ítarar loi háñt zon asé, ítarar loi no fare. Uite ekzone thiañ di diri 1 lak thiañ, chairman member ore, ukada secretary 1 lak thiañ diye, uitara báiye 1 lak, 1 lak diboi, 5 lak thiañ, ki 5 lak thiañr uzu óibo, niki 1 lak thiañ di di ítarar uzu. Ó, thík asé, maijje, hoijja diye, furaiye goi, yián dóre tuáñra milamisi ói zo goi, mac zonore dóre maf duk gorí do goi, hotá hé dur óibo de. Zattó zonogon nai, tará honikka duniyai no sine. Yá yó Mogore sinédde kiyólla, Mog beggún zodi zedún lid goríya bar guló táke zodi gileyó, tará beggúne ek bottonor mazé lamiyóre, ek fikirle zuban loi hotá hoó de tolla, tará aijja Arkanor mazé Mogore Bormar military re niyala di, tuáñra Mog Rohingyare niyala di, aijja tará hókumot gorí faredde kiyólla, zodi gile tuáñra goródde hín tará no goródde tolla. Buzí faijjó né, no zani murubbi sáb? Añí onore attack gorí buli dhariba. Añí onore wallah billah tallah attack gorí de no. Tuáñra hotá fori giyé de, dahá diyé de. Aijjó cómot asé. Tuáñra ziín bafor, tuáñra ziín niki koumor muúntu tuli ainto sór, iín kiyamot aiccé en goileyó, ítara muúntu zaiyóre ham gorí faribó de iín nái. Na, hotá arekká asé, yián añí tuáñrare incállah clear gorí diyum, ki nái de. Tuáñrattú, tuáñra zodi hók lage de gile, age tuáñra duáñre bolo goi. Arkanor mazé ze bái ainde, ze maa boin ainde, ham, maa boinor bodola loibolla Arkanor mazé ham gorédde, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA hoi zibá nam asé, íbare zetodin foijjonto fura koume, fura community, fura leader zodi tuáñra muúntu aní zodi beggúne lead gorí zodi muúntu aní no tiya gorí de gile, endilla Mog bagiye zeilla goré, héilla zodi tuáñra beggúne mili gorí no faro de gile, Israfil Singa tu de duniyai fani óde, tuáñra hók tuáñra no faiba. Tuáñra montor hín gorí fariba. Doroza doroza zai, kabba kula zamagar, ICC r folanar duarot zaire tuáñra doroza baijai fariba de ham no óibo. Ham goitte zonogon lage, bol lage, duar mazé hár kisimor manúic lage. Moloiyó lage, mastoró lage, amamó lage, bañaló lage, zeto dhilla asé, hín beggún lage. Tuáñrattú asé né? Asé de híinore tuáñra beggúne bac diyóre, rastattú bac aní, bac gála diyóre, theliyóre lama dibolla fikir goró. Ar tuáñra arekká hotá hoi tuáñrare, yíanor bade di arekká hotá hoi. Ki hoitó saile, tuáñra ziín goró, tuáñrattú ziín niki PDF ókkol banaiyó Bangladecór kempor mazé, híin loiyóre tuáñra Arkanor mazé zaiyóre, Arkanor mazé Moge goró de híin tuáñra gorí faribá né, ARSA re bad diyóre? Murubbi sáb, tuáñra ziínore lead gorór, tuáñra ziín niki tin matá murubbi ókkol asé, ítarar icára loi tuáñra ziín goijjó, foila cúrur mazé ARSA t Háfez Ataullah sábe tuáñrare loil de zimmadarir mazé. Tungin sáb, Tungin tara, Tungin sáb tarare loil de. Toi tuáñra héntu Háfez Ataullare buk sai lati mari, tuáñra ódode tin matár hotá fúni bade uikká lami giyó goi. Háfez Ataullaye honikka loi mocuwara sára héçe Arkanot no gelo to. Añáttu fusár lo. Háfez Ataullah Arkanot goli baiccór mazé hár ekzon Daktor Yunus óite, Daktor Nur Salam óite, Tungin óite, Nesel óite, beggúnor loi mocuwara gorí bade héçe ibáre héçe de faraiyé de. Toi yá híba hórakkalla ói giyé goi. Yá tuáñrar monca mozin no de tolla. Añáttu furan hotá tula foredde tuáñrar yá. Tuáñrar monca mozin no de tolla, aijja tuáñra ki goródde? Ódode fakkáraiyóre ARSA re théngot toledi, ar hodún aní muúntu tuli bolla soódde, ze kiyamot Israfil Singa tu dile tuáñra ARSA re norom gorí no fariba. Tuáñrar loi hone añí buzan cúzan hoóidde no to. Ekkán hotá yián buzó goidde honnán goidde gile, tuáñrattú zodi hók lagedde ói gile, tuáñrar maa boinor bodola lowa foredde, tuáñrar duniyai maa boinor bodola Arkanor mazé zaiyóre loi no dibo, hók loi no dibo to. Arkanor mazé ham goille mitar laille uçe loribo de. Yá Moge laredde hétolla duniyaiye tarár hotá fúnedde. Tará kabba kula zamagar mazé zaiyóre 200 or uore ki gorí faijje? Cólathing gorí faijje, Arkanoré azad gorí félaiye. Tuáñra ki gorí faijjo? Tuáñra yián gorí faijjo diya. Ói, añáráre zulum goijje, añáráre maijje, añáráre dase maa boinoré rape goijje, híyan tuli faijjo de tuáñra. Añára oinno ar ekkán kessú gorí no faro. Añárar hókkan do, añárar hókkan añára loiyum, añára Mog zenilla, añára hénilla, hénilla tuáñra hoi no faro. Mog edde military añáráre zulum gorí faijje, híyan hoi faijjo de. Híyan har uwa satale hoi faijjo de, goitté gele, Hafez Ataullah sábe horkot goronor zoriya manúic to moribo. Manúic Folostinor mazé ki lak lak házar házar manúic no more né? Dec ekkán, hók ekkán faite ende mana no fato. Manúic mora foreto. Hún forile manúic zodi zan zaile to hók fa de, noóile hók no fa. Ki buzáito sódde onora? Há? Aijja howá goille tuáñra council, howá PDF ókkol banaile, aijjó banar mazé asó tuáñra. Hoto dilla tonzim ókkol Bangladecor kemor mazé tuáñra zai zai ore ki goilla? Tuáñrar PDF ókkol loi ore tuáñra ham goitto saila, tuáñrar bútore ziín ehón fáñdiyore hoile onorattú duk lagibo. Te onorattú duk lagedde héilla gorí kiyólla hoitam, buzí faro fán gorí onorare hoito saidde. Murubbi sáb, añárar Mistar Tungin sáb, onora hoito saidde. Attack gorí de no. Attack, añí onottú attack gorá lagile maf sai. Example, onorare hotá buzáito saidde no. Tuáñrar fikir óilde, tuáñrar fikir accíl de, tuáñra ehón hári zettór mazé no faror, koumor muúntu aiyóre Mog bagire bad diyó de. Yar age tuáñra boitók goijjíla de Bangladecor sorkar loi somiliyóre, tuáñra Arkanor mazé Mog ziín asé híin loiyóre tuáñrar PDF loi miliyóre ekkán Arkanor mazé toleng goríyóre ARSA re bad di féliyóre nize baze hókumot goríbolla uggúa fikir goijjílan de híin itihas asé. Mistar Tungin sáb, híin añára tuáñrare héddur lamar mazé lamiyóre tuáñrare cóñço goittó no sair. Tuáñra hoçé hoçé ki goijjó, hoçé hoçé ki no goró, tuñí óite, añárar DG umbrella óite, baade héndilla Neseleng óite, hár tuáñrar tin matá murubbi ziín asé híin óite, miliyóre híba uggúa tuáñra deal goijjó de, deal íba aijjó asé. Tuáñra aijjó mazé mazé hotá tará hoó. Híin añára hoi fari. Toi tuáñra héndilla gorí bafor cúk, hóoror hólat dóri hañdiyóre bafor cúk tulile honódin hók faiba niki tuáñra? Hóore buzibó niki? Ite molla hañde de héndilla buzibó niki? No buzibó, hóore honó bekum no óta. Hóore hoó de ite añár muúntu hañdiyóre bafor fet tulani dahá de hoó de ri. Yá yó tuáñra Rohingyar fet tulani daháileyó tuáñra age ziín goijjíla, híin zodi monot, Rohingyattú beggúnottú monot asé, hár ekzonottú monot asé. Ki ki goijjíla de, ki ki no goró de híin. Tóile kiyólla hotá iín hoó foredde óite gele, tuáñra Bangladecor sorkar loi Hasina bili uddá miliyóre tuáñra ziri fuanir mazé ze mamala gán goijjó tuáñra beggúne mili. Iín insán uddá no goríbo to. Bura manúic ódor mazé, beçar mazé fori giyé de né, mosjid fori giyé de né, Kuran fori giyé de né, e hát zoriya óiye. Tuáñrar leader zoriya óiye de. Iín tuáñrar gún tuáñra nize baze bábi zogói. Tuáñra añára hotá hoi de iín tuáñrattú iín hanot uddá no zaibo kiyá? Cóñço manúic, tuáñra dhoóñr manúic. Nizere nize bábi zo age. Nizere nize kuwa goró, añí ham hoddúr goijjí, muúmikká koumolla ham hoddúr goijjí, nizor toleng goríya, faáti din asé ítaralla ham hoddúr goijjí. Yián nizere nize kuwa goille buzí faribá. Añí tuáñra, añí buijjí de tuáñra zetodin fán ham goijjó, hétodin fán Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation asé de, iínoré theliyóre, nisiyóre, goríyóre, ítararé háñta felibálla fikir goijjó de. Añára yián hoiyúm de hotá. Añára tuáñrare honíkkare attack gorí de no. Zedún murubbi héçe giyó, añárar bóinain óite, báiyain óite, murubbi óite, sasa, zeça, zedún añárar mastor hózarat ókkol zedún giyó, beggúnoré añí sedún tingori. Kintu tuáñrar asól ziyán asé, yián dahái dilam de añí. Buzí faijjó né hono? Óba háli tuáñra hotá hoóidde iín buzí farór né? Eddur óile tuáñra cúndor gorí buzíba. Tuáñra kiyamotor din aró ya ho bosór, ya 8 9 bosór, 10 bosór óiye. Aró zodi 3 8 24 bosór zodi muúmikká tuáñra duniyait zodi doroza baijjó dóri geleyó, tuáñra successful tuáñra gorí no faribá. Há, gorí faribá ekkán. Tuáñra beggúne mili Arkanor mazé zibá ham gorér híinoré zodi tuáñra miliyóre beggúne mili, íbaré zodi tuáñra hátiyar dóriyóre zodi tuáñra doro gorí faro dóile baáttu lead goríyóre ar himmot di ki lekóiya lekíbo, duniyar muúntu duniyaiye hotá hoibó, Arkanor bútore ham goríye ham goríbo, híin zodi beggúne mili faro dóri gele hók faiba, noóile tuáñrar ekkán sódori zindigi ibá zari tákibo endilla ar. Eddur óile tuáñra, añárar murubbi hózarat ókkol faáti ham buzí faijjó. Yar dusara faátor mazé duniyar babote kessú hotá hoiyúm, yiántu Bangladecor babote uggúa báiye olfo gorí hotá hoiyé. Iín ekkán gorí onora fúnilo. Toi bái báiye hotá hoitó saidé yián ki hóraf hoiyé, ki gom hoiyé, onora fúnile buzí faribá. Añárar uggwá youth bái, cúkuriya báiyore beci cúkuriya goijjí, añárattú hotá iín tuli dóra foredde. Añárattú hítarar BDB tuli foicá háma foredde, añára nize hotá zani. Zanileyó hotá har dilottú ki niyele de, har hotá hoóde yián sóiyi né gollot, yián duniyar muúntu, Bangladecór sorkaror muúntu, pablikor muúntu, yiánore añárattú tuli dóra foredde. No? Bái bái ki hoitó saádde yián fúno. আমি একজন রোহিঙ্গা মায়ের সন্তান। এই বাংলাদেশের মানুষ, আপনাদের প্রতি সম্মান রেখে একটা কথা বলতেছি। আমাদের যে ক্যাম্পের ভিতরে নিরাপত্তার জন্য বাহিনী দিছেন, আসলে কি সত্যি আমাদের নিরাপত্তার জন্য দিছেন, না আমাদেরকে নির্যাতন করার জন্য দিছেন? যদি সত্যি আমাদের নিরাপত্তার জন্য দিয়ে থাকেন, তাহলে দিনের পর দিন, রাতের পর রাত আমার যে অসহায় রোহিঙ্গা মা বোন তেরপালের বাসার ভিতরে প্রতিনিয়ত ক্ষমতার দাপট দেখাইয়া মা বোনদেরকে নির্যাতন করা হয়, আর যে বাধা দিতে যায় তার বাড়ি ঘরও ভাঙা হয়। আপনারা যে আমাদেরকে মানবতা ভালোবাসা দেখাইছেন, এগুলো যেমন আমরা জীবনে ভুলে যাব না, তবে আপনাদের দেশের কিছু কিছু মানুষের নির্যাতন করা আমরা জীবনে ভুলে যাব না। পৃথিবীতে আমরা সৃষ্টি হয়েছি, আমাদেরও একটা জায়গা আছে। আজকে হয়তো পরিস্থিতির শিকার হয়ে আপনাদের দেশে বসবাস করি, সারা জীবনের জন্য আসি না। এভাবে যদি একের পর এক নির্যাতন করা শুরু হয়, তাহলে আপনারাও তো মায়ানমার সরকারের মতো। আমি সবাইকে উদ্দেশ্য করে বলি নাই, বেয়াদবি মাফ করবেন সবাই। Añárar uggwá cóñço bái, bái báiye ki hoitó saidé, hár ekzone fúinno, hár ekzone BDB iínoré share goríba, hár Rohingya zati hotá hoóidde iínoré cúndor gorí ore fúniyo. Buzí faijjó né? Ze zikká goríba goríba, goró goi báiyain. Mara sára, loçí sára tuáñrar ham honó ekkán muúmikká ujutor mazé no aibó de yián. Aññí tuáñrare uggwá bon sain diyóre hoiyúm. Zeto duñriba duñro goi, zeto buzáiba buzó goi. Eçé fiça sára, mara sára, honó ottór mazé tuáñrar hók muúmikká aibó de yián dahá no zadde tolla. Ziyán dekír, yián onorare dahái didde. Eddúr óile tuáñra faári yián buzí faijjó, duniyar babote hotá hoiyúm hoóide ekkána gorí ore tuáñrare, toi hás gorí ore añár torfóttu, kiyólla age duniya, nizor gún age duniyar gún fisé. Zibá niki Pakistanor mazé Amerikar defense minister óite, baade Iranor defense minister óite, ziín niki boro boro hásti ókkol asé, Pakistanor Islamabad ziyán asé, yíanor mazé ziyán meeting goijjé, onora ziíne niki fúnor. Toi tará Irane doccán corot dil de hín corot itará ekkán ódde mani no fare. Itará ziín diyé hín Irane yó sáf sutura gorí zuab di félaiye. Toi mazóttu tíyai giyóre Pakistanor zibá niki Shahbaz Sharif asé, ibáye kessú mamalaré hól gorí dibolla buli hoiyóre ziyán niki ham goijjíl, baittar mazé tuáñrare fúrai didduwa. Kessú manúic no buzé de manúic zetará asé etará. Tóile maincé eçé hár ekzone ek ekzone ek ek dhilla hár iín báiyain, iín hodún policy, iín hodún siyasot, iínor mazé añára tuáñra át diyóre honó ekkán faida gorí no faijjum. Añárar matár uore háñtat faní soler, iín añára ar dunor gún loi tana-tani gorí keéngorí buzíyum. Tóile héçe yá ki goittó sail de, Amerikaye ki goittó sail de, yián kessú aññí onoráre hoiyúm buli ore acá gorí. Tóile eçé mazóttu tíyaiyóre Pakistanor razaye ziyán mamala goittó sail de gorí faijjé de yián to cúkuriya goró, añárar uggwá musolman dec hísabe. Tóile eçé Pakistanor fisóttu théla asé báiye. Iín beci duróttu iín aññí hotá dur cóñço manúic hísabe dur lamat lamiyóre onoráre no hoi. Tóile zar lafe te goittó saá de. Tóile Amerikar lafe Amerikar lafolla gil de. Toi zibá niki Pakistanor raza asé, íba Pakistanor razaye lafolla duñjil de. Tóile óre Irane hálot ottóiyore baiththá gorí hoiddé, sáf sutára gorí zuab de félaiye. Hotá buzí faijjó né? Amerikar e frotbazi iín Irane sáf sutára gorí buzí faijjé de tolla, sáf gorí zuab de félaiye. Te kiyólla zuab de félaiye de, 14 dinor mazé 5 din giyé goi, ar 9 din asé de ceasefire. Te yiánor mazé Afganistanottú hoitó saádde ki, doccán goijjé de hín aññí eddur no hoiyúm, barí gorí hoitó sai. Te kintu Amerikaye ekkán uddá mani no fare. Hotá hín, hotá hoóde hínor ekkán sualor zuab di no fare. Ite hoóde hín utoraye no mane. Te ite ki hoitó saide foila cúrur mazé? Tottú hoóde ziyán niki Hormuz doijja asé, yiánoré kúli dewa lagibó. Israel, Irane hoódde híyan añár dara sombób no óibo, híyan añár bútore, híyan añár kontólor mazé. Añár torfót loi kiyólla aññí doijja kúli diyum. Toi Irane hoitó saádde, híyan aññí kúli no faijjum, Amerikaye hoódde héndilla no hoódde óile añár tor hotá maniyó no faijjum. Ar héndilla no goródde kúli di, kúli dile hoódde tui 50 farsent, añí 50 farsent háiyum. Ekkán nebittú 2 biliyon de dollar tiañ zodde óile, há? Buzó giyé obosta. Iran ki lafot asé, ki gunari asé? Buzí só goi báiyain. Eçé fakkáraiyóre lasottú ódode Amerika hoóde lal fuñça tolot goli giyói. Iran hoódde eçé bútottu honó ekkán doijja yián kúli diya no zaibó. Eçé tui zetok hákkurabi hákkura goi, ar entú tui báko no fabi. Tóile yala Pakistan ziba háitte, íba háittil de héntu kessú parecen Iran loiyóre hotá hoi baade, íba ítara kessú faibo de yián tará dekédde, íba faibo mazottú duñjil de, zalla bolla te duñjil de. Ar Pakistanore hone théngala diyóre de fare de híyano zana asé bála gorí. Te Pakistan hoóde yián ki, onora bekkúne sinor, íba har power loi solodde, har bitu loi solodde, yián onora bekkúne zani faror. Te tolla ziín niki hodún gorib manúic asé, no buzé de báiyain asé, hátarare baiththá gorí hotá yián buzá dilam dua. Ín mamala honó ekkán no óiyo, yala muúmikká ceasefire 14 dinolla goijjíl de, eçé bútore ar motto cúru óibo de, éilla dahá zar maramari. Añí eddúr lamba gorí no hoóir báiyain, eçé lamba hotá gorí, honnát ki goijjé, honnát ki no goré, ín zodi añí báñgi hoitó saá, zodi óile hotá bicí lamba ói zaibo, eçé nizor koumor hotá bicí hoiyé ze ekká lamba ói zaibo de tolla. Tóile eçé honó ekkán no óiyo, toi no de gella íba ceasefire uçí giyé de éilla dahá zar, ontú Israile eçé ceasefire goríbolla manúic, Pakistanor mazé ontú Iranottú de Amerikattú manúic giyé, ontú de asé Israile Lebanonor mazé mara cúru goijjé. Te Irane hoitó saádde ki tui héndilla goródde óile añí ceasefire tuli félai. Te Iran, Lebanonor mazé Folostinor mazé mari no faribi. Te yián de asé, eçé Israile yián hotá no mane. Duniyar bedún batfar cóitani gorédde, e beggún hoóre Israilor Netanyahu hoódde íte. Hotá buzí faijjó né? Íne honó ekkán no óiyo eçé. Goijjíl de bálailla eçé honó ekkán mamala no óiyo. Yiántu Irane de asé uán kobza gorí rakí diyé, bút zaite no der, bút zai farer. 2 miliyonor dóre tiañ diya foribó. 2 miliyon dolaror dóre tiañ diya foribó ekkán nebir mazé. Te ekkán nebir mazé hodún añçibo de ín to tuáñra beggúne zano. Buijjó né? Ya, Iranor mazé zedún hóti óiye hín beggúne to tulibo diya laiya. Te ekkán nebittú zodi 2 miliyon dolar fadde ói gele, ya tuáñra hísab gorí só, kalkuletar ham dóri hono fusali só goi na ya. Etolla bicí salak óile manúic sur ói zagói, dóra hái zagói. Bicí cúndor óile zamai no. Kintu tuáñra hámica hoói de hotá. Yá yó tuáñra Rohingya bicí cúndor óiye de, zamai no fodde, salak bicí ói giyé de etolla. Há? Mog bagi hala dewa, Mog bagi zaga kobza gorí, tuáñra loi hókumot gorer né, tuáñra zate bar kule, bar kule, doroza, doroza, baijjó goi, bisar to goi. Buijjó né? Cúkuriya gorí, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár maa boin, baf bái, zedún asó beggúnore añár torfóttu beca beci cúkuriya, bec kom óile onora maf gorí diba buli aca gorí. Cúkuran, jazakallah khair. Like, share, comment goró de bái, beggúnore añár torfóttu cúkuriya. Fúniyore kam lage de óile ar báire foóñsai diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.